Ахы иақәиҭны аиқәԥаразы уажәтәи аицлабрақәа рҿы еиндаҭлоит 6 инаркны 14 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аспортсменцәа қәыԥшцәа. Сандра Шьакаиа Аҟәатәи аспорт школқәа руак аҿы иҽазыҟаиҵоит. Уажәтәи атурнир аҟны игәы иҭоуп актәи аҭыԥ агара. Сара аспорт бзиа избоит, зегь раҳа абарба бзиа избоит, абарба аасҭа еиӷьу акгьы ыҟаӡам. Абас еиԥш аицлабрақәа шәырҭо, урҭо? Актәи аҭыԥқәа. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш жәларбжьаратәи атурнирқәа Аҟәа еиҿыркаауеижьҭеи акыр шыҵуа. Дара хықәкыс ирымоуп ақәыԥшцәа аспорт радԥхьалара, насгьы рымч зеиԥшроу агәаҭара. Абри атурнир имҩаԥаҳгоижьҭеи афбатәи атурнируп. Атурнир даара ибзианы имҩаԥаҳгеит, аԥхьатәи ианаҳартуаз убысҟан иалахәын, Турциаҟынтә иҟан, Иранынтә иҟан, Сириантә иҟан, Урыстәылантә иҟан, убасҟантәи даара иԥшӡаны имҩаԥаҳгеит. Уажәтәи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рышҟа иааит 200-ҩык инарыцны аспортсменцәа қәыԥшцәа Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи Смоленск, Калининград, Кострома уҳәа ақалақьқәеи рҟнытә. Аицлабрақәа хыркәшахоит хымш рышьҭахь, дара рҿы аиааира згаз иранашьахоит ахраҿақәа. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.